Bithiphang ahavar KAAC asim abot chethan move pinlang. Diphu along ingdeng nerkep Hill People Cultural Forum Day of Brotherhood talon pon. Kardom, neli Birta Live thanbangpi Samin Melin Terangpi, lasi non nangton pen birta arju-ik tha. Lumbajong MAC constituency kaparlo Bithiphang Chelan Tisso arong ningkan phokep sose arong lo. Bonta KAAC pen akerap puke ASDC atum KAAC kachari ahut ring well ihum, hemso lapen footpath longlo. Puthot Congress ahut hemso kimpilo, seta patangtedet khangjang. Sonsi non BJP ahut abang hemso kimbomlang. Labang ke ketangji ne ketangtelo ne thangnat chini ponpelang. Halapu ration card abang ajahak atum longlo pusi rong asar pen pherangke angno nangpachinidun. Diphu pen Birta Live pherangke Abraham Tisso report. Nelitum ningkan phokep ta soselo. Ningkan phokep ta soselo. Sitame a-develop abang avedetlo. Kopipi a government pen ahut, ASDC ahut, hala helo ring ekta nangpilo footpath pu nonke, koila atum phut rema tovar avedetlo he. Sit lan vetlo. Anke hemso nangpilo don thom ne don phli ne longdunlo laso ahut. ASDC ahut. ASDC ahut. Pen aphi Congress atum ahut ta, lapu kim patangte pen penang an, hum kep bak longdunlo. Sitame lata chunche. Pen ako non BJP pen ta pilo patang pamemelang iho, non patang ne patangte ne labang dhuri thekthelang. Latum non hum pho klembomlo. Chelan Tisso arong. Chelan Tisso arong. Lahelo non kelong, first time kelonglo la hemso nangkim kekrailo la don pho. Tangtelang non ta. Ration card lapuson nang. Oh, ration card, long la, sang a-card he. Lake adon tin ta, don kep, don krepho seta anuttin ta longlo labang ke. Lan vetlo a, non BJP pen a unnoti kelongdun ale ke. Sanglin ko-an an? Inut along lin pholo. Lake amonit population ko-an ma idon along kedo la-ansi longchotji mati. Election ahut ke vanglo. Election pi election ahut ke ajat a-party ta vanglaplo. ASDC ta vanglo, Congress ta vanglo, BJP ta vanglo, torch light atum ta vanglo, kevang independent atum ta vanglo, laso isi ke. Kenangsot ke nelitum ke tovar. Tovar pen lang. Lang, lalo. Lang la puja. Ring isivet si rong si arjon. Bagan atum an la, lasi nangchok lo. La isivet aring si. Nanglitum arong me abang ke do ma avelo? Me do, current do. Ri vangve. Kopipi lo la election ahut nangkechechak kang ke? Netum haidet, tovar nangpipo, lang nangpipo. Kopima nangtum kesung te netum nangrappo pusi pu-i la chomcha atum lo. Hola candidate ma kevangve mati. La Lumbajong. Vang, vangve, non la Ajuni Timung ta vangve pinlang. Ako puke chinine pu tang halaso ahut ke nangthan ta. Anut bagan along keklem atum, rubber bagan tang ho, kove bagan keklem atum dopik dak. Latum ke isivet lo, ne bor-ipo. Tovar isi kevanji aphan ke ne Ajuni Timung pen jirpo pusi non ta nangchechak he. Komat abang pulo ne? Songja, amen ke, Binaram Singnar pu neli vanpo. Pusi non la December January angbong vanpo. Tovar ba? Tovar mane la sen krever nge thok krai krai po nangthokpo. Pusi committee, rong kerset ahu, abang ke longdun. Lata bill longle ta non hala keklem atum. Seta ahem long, ahem long lo. Community hall lapuson ke long. Lahai longle. MP scheme pen kopine nang? Ajat ta longle. MLA kan? MLA ta longle. No. Ajat ta longle la-an vetlo neli kelongdun a total nangchini nangthan thek ke. Inut banghini atum longbom laso arong ho. Seta neli ta chini ba nangchethan haihelo ke. Netum longdun pu chethan thek. Patumi Diphu Langkung Habe Memorial Town Hall along Karbi Anglong arlo kedo-an inglong akhei chingrumsi Hills People Cultural Forum ingdeng nerkep kechok mahang kethek arni mate Day of Brotherhood arni talon pon. Bangso katalon along ahin ahin pen kevang khei 26 atum chetongdun rinti. Meiphu Laichan Engleng lapen Dhiraj Dhipusa atum akeja pen penang an ongdung armu chetong ponsi ingsamjin pen labangso amei pachun pon. News Desk Report, Birta Live. Kardom, kadokave Karbi Anglong, prekjam kadokave kethe keding kethe keding lapen kadokave asong atum ta pini Hill People Cultural Forum pini ke ingdeng nerkep amahang kethek katalon pon arni lo. Laso arni abangke nelitum korte muti kachekam arni pusi nelitum dengponlo. Athe ilitum dak Karbi Anglong arlo kedo, Karbi pen chenglok prekjam prekjam akhei do. Lasi prekjam prekjam akhei aphan jongsi ilitum ning isi pon nangji pulote, ilitum Karbi Anglong arlo akemang do dak Hemprek apharman. Lapen Hemprek apharman jongsi itum an kadokave akhei ta jongsi nangpakroi nangji pulote, aphrangsi alanglitum aning arlo alam ilitum kachini nangji akenangsot. Alanglitum aning arlo alam kachini lote alanglitum jongsi ilitum aphan kopine nangkepari dun kangtung do, kopine nangkethan dun kangtung do pulote, mesen alam an ilitum dengpon nangji. Lapen ilitum ahin pen sitame Karbi Anglong atum akhei an aphan ke ilitum kadokave ta daito do, bang alanglitum anta daito bang pipon nangji. Lasi ilitum ladak angbong pen abangke kedamtang 2015 pen, laso aphi angbong 2000 pen 2015 angbong abangke kaprek kaprek prekjam prekjam akhei angbong kapacharvo alamsi paper media along klanglo. Lasi non halaso a-gap abangke elapsi ilitum ahokpet kemang aphan Karbi Anglong arlo do-an a-problem do sita, prekjam akhei atum si problem do-an sitame itum ning aklong pen alanglitum anta chethan, alanglitum ta itum aning aklong alam chini, lapen Karbi Anglong arlo do-an ahomosya sita chingki chethan, chethan chimum pensi, ning isi pensi itum klempon chunpon unji pusi ning thedolo. Journalist Association for Assam mate thihek pen JAFA, Karbi Anglong District Committee puthot kimi keseng atum mate pini body reshuffle dolo. Lasi lake isi akimi asong kali, aphrang pen ta do, angbong along avedet. Lasi pini abangke puthot so asong kapangtang thuji aphansi pini neli ta dak chetonglo, neli Central Committee along Chief Advisor. Lasi pini dak body reshuffle along mesen pen chunlo, lasi non akimi song kachariji aphan, dak District Committee kachariji aphan maiphu pen chun abang ingvailo. Lapen dak athepi mate amutpi ke-en ke lahenlo, JAFA ke pherangke atum kesung keboi katora ahut karjap dunji isi aphan isi ahongklam. Athe pherangke atum pulonan dak ilitum chethakjam dolo, pherangke atum aphan kapangrum, eklaivet kedo pensi journalist atum mate pherangke atum akesung keboi, lapen komatme kether kehap pusitame kacharjap dun thekji, laso aphanlo, lapen ke ason ason kesung kepho ahut ho konatme pine sodet punoi, ha konane pine ajat law and order pen punoi, mate natural keso ajat punoi, halahei an along ta karjap dun thekji aphan, pini isivet karjapji aphansi kadokave ta cherailo, lapen ke JAFA pen ke la kemang ateng pensi arjap thipji. To pini labangso JAFA ilitum along body reshuffle along pini neli maiphu neliphan chedon sar pensi pini nangpilo, lapen secretary lapen lake Digit Ronghang aphansi piponlo. Lasi mo pen ta ilitum Central Committee along Chief Advisor sitame dolo, ilitum along mai along. Lasi kosonsi pherangke atum eklaivet kedoji ma, lapen non malom ilitum pine along sitame ke hamphang along sitame penang an pherangke aphan ilitum kether kehap sitame dolo. Lasi labangso along ilitum eklaivet pen karjap dun thipji aphan pini laso along sitame ilitum bidi sore chethanponlo. Lasi mo kevangji arni sitame ke ilitum ansose pherangke angbong kacharjap dun thipji aphansi ilitum pini akemang ensi pini labangso reshuffle, body reshuffle amei abangke dengponlo. Pini abirta lapu-an si ington-iklo, lang-iktha Birta Live.